sube bus? ¿Por aquí sube bus? ¿En serio? Ay, sí, oye, se mañana eso. Pero aquí para como 40 minutos más dijeron, vale. Media hora más. Por eso es medio. ¿A dónde? ¿A la finca de Lina? Cuando ya. ¿Por esta misma? Y arriba que tiene. ¿Cómo se hace su bigota, oiga? Yo sé que por allá en la selva remota. Vea, Ya llega. aquí para abajo se ve un Renault 9 y está allá abajo todavía creo que está. Eso no quiero ver eso. Venía Eso no bajando. quiero ver eso. No, Yo no quiero ver eso, que sí, yo quiero ver. ¿cómo está? Ya no, en esa bajadita nomás y ahí se mató el man.